Nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv tsis noj leej twg nkauj tuav leej twg npe, kuv hais nruab nrag lus. Ib khub niam txiv txij nkawm twg uas yog niam nkauj txhav qaib txiv nraug txhav noog los sib sau ua lub neej, tub muaj tub, muaj ntxhais muaj vaj muaj tsev, muaj nyiaj muaj txiaj, kwv tij neej tsa cia siab, kwv tij neej tsa poob. Tab sis tsis hais tus niam los yog tus txiv pom tau hais tias tus sab nraud yog tus zoo tshaj tus hauv tsev lawm, es cia li ntxeev siab muab lub neej rhuav. Tus no ces yog ib tug tshob cuab thiab yog ib tug xyob txhiaj. Txawm nws yuav mus ua lub neej yuav cuaj tug kaum tus los yeej tsis muaj ib tug los yog yeej tsis zoo npaum thawj thawj tug uas niam txiv ib txhis raug nkauj txhav qaib nraug txhav noog nawb mog.